Inaresto na ang suspek habang inaalam pa ng pulisya ang kanyang motibo sa krimen. Kon sa classroom setting kita, ro motibo or motive hay ginakinahanglan eamang kon ing wa kita kakilaea o wa hakilan-an ro may kahimuan it isara ka krimen o felony. Kag gani ro word nga motive hay angot sa word nga motion. What makes the person move to do it? So, kon indi kilaea ro naghimo it krimen o felony, hay usuyon ta ro motibo, motive. Ag sa kaabo-abo nga motive nga posible nga makit-an, may aton dayon nga list of persons of interest. Ag sa persons of interest, mahueog dayon kita sa ginatawag nga suspect. Ag kon mabahueon ro aton nga posibilidad nga raya nga tawo, imaw ro may kahimuan it isa ka krimen, ag may ebidensya nga mabahueog nga magapamatuod nga imaw gid, hay pwede imaw ron kasuhan. Pero kon ro tawo nga naghimo it krimen o felony hay identified, hakilan-an, hakilaea it mga nakakita nga imaw mismo naghimo it isa ka krimen o felony, hay indi eon man kinahanglan ro ginatawag naton nga motibo nga usuyon pa. Bangod klaro nga ro tawo nga may kahimuan it krimen o felony hay maituro ag sarang nga mapasabat o mapanabat sa korte. Gani nga ro ginausoy ta rayon sa isa ka tawo nga identified, nakilan-an, nakilaea nga naghimo it krimen o felony, hay kon ro ana baea nga ginhimo nga krimen, kaparehas it pagpatay, hay una ro freedom, intelligence, ag intention or intent to kill. Kon sa mga pari pa, raya hay freedom, knowledge, and voluntariness. Pero sa mga inabogado, hay ro ginausoy hay freedom, hilway baea ro tawo sa ana paghimo kara, wa imaw ginpwersa. Intelligence, sayod nana ro ana ginahimo, wa imaw nagadamgueang. Ag intention, ginhungod na gid ro pagpatay. Ag ngani nga ro intent to kill, hay una eagi kon patay eot-a ro biktima. So, raya baea nga pagpatay, ag ha-identify eon ro tawo nga nagpatay, bisan ano pa ro anang motibo, kinahanglan eamang nga pamatud-an naton sa korte nga imaw hay hilway, wa kana tagpwersa, nagsugo, nagpakuba nga himuon daya ngara nga krimen o felony. Pangaywa hay sayod nana ro konsekwensya, ag sayod nana ro anang ginaobra nga pagpatay. Intent to kill hay una eot-a ron, indi eon kinahanglan pa ngani pamatud-an, bangod ro biktima hay patay eon. So, pag raya hay maidaea sa korte, daywa man lang ro paadtunan, murder or homicide. Ag kon raya hay makita nga planado gid, ag wa it tsansa nga may pagbaeos ro pinatay, mahambae naton nga may impunity sa part it nagpatay, o wa it mahambae naton nga tsansa ro pinatay nga makabaeos sa raya nga pumatay o makadepensa. So, mahueog imaw sa murder. Pero kon mahambae naton nga wa gid kunta namatay raya hay nagbaearilan sanda, so, pwede pa nga mahueog sa homicide. Pero, mabalik kita sa aton nga classroom setting. Motive is not necessary if the criminal is identified. Pero wa ginahambae nga indi naton kinahanglan usuyon ro motibo. Usuyon ta gihapon ro motibo dahil sa korte, ginakaeagkae ra ag maging parte it ebidensya. So, thank you very much for listening sa aton nga criminal law lesson.